kawg tej teeb meem kws kawm khwb tej xav khoom kws muaj tsis muaj qhuam nplej no kws kawm khwb nyob rua peb naj nub nuav, yus ntsoov tas พระเจ้าทรงอยู่กับเราเสมอ Pab Tsab Hab paub tas Pab Hab kuv peb tab tom ntsib teeb meem dab tsi, Vajtswv พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอ. Kuv tub coj peb ua tej yam kom cov kws mus qhaij os. Amees. Thaum kuv peb paub tas Vajtswv nrug yus nyob lawm, muaj ob hom cov ntseeg. Hom thib ib los peb paub tas Vajtswv nrug yus nyob tab sis mas yus ua cas tsis tshua dab tsi, ruaj sab rau Vajtswv peb tiag tau no. Amees, koj has lus rau Leej na. Leej, hnub no kuv mus kawm ntawv lug, muaj ob peb tug phwj tshaj laj ke kuv. Los zam peb thov Vajtswv peb mas tsis tuaj lawm no. Peb thaj mej qhov mas has Pab Tsab lawm puas yog? เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา แต่เราไม่ค่อยสนใจพระเจ้า Yus has lus rau Vajtswv mas yus tau no Leej, Leej, kuv ua li cas zoo? Puab pheej laj ke kuv tau los ne. Ok, es koj lub xeem cas thaum kuv yog Amees has lus rau koj. Ok, ทีนี้ ให้พูดใหม่ พูด cov lus tab ntag has rau Leej. Leej, คำเมื่อกี้เลย เขาเป็นเพื่อนชอบรังแกก็ แล้วก็มาฟ้อง Leej ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนอะ Saib ntsoov Leej, ไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนอะ พูดตามอาจารย์ก็ ผมไปเรียนหนังสือที่โรงเรียน มีเพื่อนชอบแกล้งผม รังแกผม Daim dluaj no hab daim dluaj puas tab puas txawv? Txawv. Kuv nug no puas txawv? Txawv. Txawv yog txawv li cas? Txawv qhov เราอธิษฐานกับพระเจ้าบางครั้งเราแทบไม่ได้มาหาพระเจ้าจริงๆ เราอธิษฐานกับพระเจ้า yus lam has lus tau no xwb, yus tsis tau xav tas Vajtswv nrug yus nyob. Hnub no koj hab kuv twb sawv dlawg peb ท่ามกลางวิกฤตอะไรต่างๆ เนี่ย muaj Vajtswv nrug koj hab kuv peb nyob mas peb yuav tsum tau has lus nyob rau yus no. Piv xam tas hnub no Vajtswv, Vajtswv, hnub no kuv kev ua lag ua luam tab tom nyuaj kawg, es thov koj pab kuv hab Vajtswv os. Has cuaj nuav na. Los yog piv xam tas hnub no tsuaj, tas tsuaj kuv tseem muaj plab, tsuaj tub krab koj a li tham, Vajtswv hnub no kuv mob plab kawg, thov koj, koj xam kuv plab, koj khu kuv ntseeg tas koj khu tau Vajtswv. Kuv pab rau yus kom yus muaj kev ntseeg tau. Ok, peb muaj tej ob tug ob leeg.